Октябрьский қалаһының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусылары триоһы. Рәми Ғарипов. Тел. Тыңлап таңға қалған тіл, емге рәхет алған тіл, яулап ұрсап қалған тіл, қан еш төгіп қалған тіл, құрып ерік емеші, яқлар хине әр кеші. Тілхеді нік тіл алдық, Ирхеді нік ил алдық, Хине мінен дәйенді, яқты таңға құл алдық. Өткен ең